WorldSkills, афтӕ хуыйны Дзӕуджыхъӕуы ацы ӕртӕ боны цы чемпионат цӕуы профессионалон арӕхстдзинадӕй, уый. Цыппар лабораторийы ныртӕккӕгӕм бон кусынц базарадон-экономикон техникумы. Се ппӕты дӕр алыхуызон специалисттӕ, кондитертӕ ӕмӕ хӕринаггӕнджытӕ, дзул ӕмӕ ирон чъирифыцджытӕ. Ацы аз архайджыты техникумтӕ ӕмӕ училищӕты студентты размӕ зындӕр хӕс лӕууы, хъуамӕ дыууӕ-ӕртӕ сахатмӕ 16 хӕринаджы хуыз ӕрцӕттӕ кӕной. Фӕлтӕрд эксперттӕ аргъ дӕттынц суӕвинаг дӕснытӕ цы диссӕгтӕ цӕттӕ кӕнынц, уыдонӕн. Ног кусджытӕм лӕмбынӕг кӕсынц сӕ фидӕны куыстдӕтджытӕ дӕр. Райсом ацы кадджын мадзал ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн. Уӕлахиздзаутӕ та фӕстӕдӕр нӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзысты Уӕрӕсейы чемпионаты. Махӕн у стыр бӕрӕгбон. Ноджы ма нӕ бон у нӕ дӕсныдзинад равдисын нӕ уазджытӕн, кӕцытӕ къуырийы дӕргъы цӕуынц ӕмӕ сын нӕ дуӕрттӕ гомӕй дарӕм ӕмӕ ӕвдисӕм, цы уавӕртӕ ахуыр кӕнӕм, цы дӕсныдзинӕдтӕ нӕм ис, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ сомбон цы фӕндаг равзардзысты, уый.